Ro, sidung boti ma hami, piga ma hita raja nami. Mauliate ma di hamu boru nami. Hami pe alus roha nami. Idia ma boru, pasahat hamu ma pinggan parungkulan. Gabe jala horas ma tulang. Nah, pasahat ma tu raja. Jadi, mangkatai ma hita, amang boru. Gabe, gabe. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parpunguanta di bagasan sadari on. Tangkas ma i tutu hubereng hami, naung dipasahat hamu, i ma pinggan panungkunan tu hami, pinggan na hot di hundulanna, na marisihon boras pir, asa didokkon natuatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta, lujuluju ma nang pangomoan. Di atasna muse dibaen hamu muse, nidin sitio suara, na tinompa ni pamarentanta, hami mandokkon tu hamu saluhutna, raja ni amangboru nami, asa lomak silinjuang lomak so nibaboan, tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu raja nami. Dison muse dibaen hamu ma napuran tiar, i ma demban tiar, i ma napuran tanotano, asa didok natuatua, asa napuran ma inna tanotano, rangging masiranggongan. Molo mian naung padanta padaodao, alai anggo tondinta i tongtong ma masigomgoman. I ma tutu. Dison muse dipasahat hamu, i ma tanggotanggo na bolon. Tininta ni ulaonta di bagasan sadari on, na pasahathon adat hamu tu hami. Tanggona ma di hita na marhulahula boru, pangidoanta tu joloan ni ari on. Songon i ma raja ni amangboru, didok natuatua, jolo inangnang do inna sanga sidungkun, jolo pinangan do inna sanga sidungkun. Di naung bosur hami mangan, sagat marlompan, sombu uas nami minum aek sitiotio na pinatupa ni raja amangboru. Asa dapot songon hata ni na matua, asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas hami na manganhon tu gandana ma di raja ni amangboru nami ma. I ma tutu. Asa didok natuatua, asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma na nidokna. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Jadi gabe ma angkup ni na horas raja ni hulahula. Andorang so huhatahon hami isi tangkas di indahan masa. Tongtong mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di parsaoranta. Di naung sahat raja nami, di panungkunan tu raja i. Tumbatumbaan sai jojor be. Songon na manuai sisik, songon na manuai. Ia na pasupasuan ma pinasahatmuna tu hami angka pargellengonmu. Asi ma roha ni Tuhanta, dilompongkon ma tu hami angka pargellengonmu. Manjangkon tondi, manjangkon ma nang badan. Las di na manguluti ma raja nami, di na manungkun hamu di sintuhu ni indahan masa naung taparsaulihon i. Jumolo ma raja nami hata somba, hata uga sian hami pargellengonmu. Sampulu jarijari, masiganjang ganjang. Molo pe tung songon i raja nami na boi tarpatupa hami. Palias ma raja bolon na mangkolit, lumobi na mantois. Molo pe adong di bagasan i na hinoli, ganda ma i marhite angka tangiangmuna tu joloan ni ari on. Asa boi tarpatupa hami di angka ari na mangihut dope, lumengge sian on laho manguluti hamu raja ni hulahula nami. Antong anggiat pamurnas tu daging ma i raja nami, saudara tu boru. Sipasindak panaili ma i di hamuna hulahula nami, huhut sipaneang tu holi. Asa hata ni sipanganon i raja nami, sigabegabe, sihorashoras, sidok boti ma raja hulahula. Mauliate ma raja ni amangboru. Sigabegabe, sihorashoras dope hatana. Jadi las songon i do nangkin amangboru. Asa dapot ma songon hata ni na matua i. Asa bagot do tutu na marhalto, hotang na marrobean. Horas ma hami hulahula na manganhon. Tu gandana ma di raja ni amangboru nami na mangalehon. Di siala ni i amangboru, nangkin tangkas do pasahat hami tu hamuna. I ma dengke, dengke tio, dengke simudurudur. Asa parhitean nai mangido tu Tuhan, asa tong dilehon Tuhan di hamu pasupasuna i, sauduran tu dolok tu toruan. Songon i nang dengke tio, asa tio ma antong mual dahomuna tu joloan ni ari on. Asa didok natuatua, asa sititi ma sigompa ulu, mangir si ruma. Otik so sadia dengke na hupasahat hami raja ni amangboru, manumpak Debata, tu godangna ma pinasuna. I ma tutu. Amangboru. Gabe tulang nami. Na manangkasi ma hami di ulaonta di sigabegabe sihorashoras i. Asa didok natuatua, asa tangkas ma inna Uju Purba, tangkas Undang Hola, Tangkas ma antong hita na maduma, alai tumangkasan do ianggo na mamora. Tangkas di panggabean i amangboru, tangkas ma amangboru nami na laho marboa-boa. Gabe, gabe sada horas raja ni lobi. Jadi pasahat ma jo ate. Pasahat hamu pinggan panungkunan. Saonari pe hupasahat hami ma sada tu hamu pinggan na pangalusi. Nah, dia boru nami. Jadi gabe jala horas ma raja ni hulahula, dison nunga dipasahat hamu be pinggan pangalusi. Parhitean nami ma tutu laho mangalusi sungkun-sungkun ni raja i. Adong suhut hami raja nami, tangkas huparsaulihon hami do di haroro ni raja i, di na mamboan indahan las dohot dengke na tabo laho panganon nami. Tumasa las roha nami raja nami, anggiat ma tumokmokna hami saluhutna angka pargellengonmuna mamanganhon i. Tu sinurda ma angka pahompu nami tu joloan ni ari on marhite angka tangiangmu raja nami. Hata ni na matua, bagot na margantung ma dolok na marhurian. Horas ma hami angka pargellengonmuna mamanganhon, martamba lobi ma di raja i na mangalean. Emma tutu. Raja nami, raja ni hulahula, ia marangkup ma tutu na uli mardongan do na denggan. Asa ranting ni bulu duri do jait masijaitan. Angkup ni parsaulian adong ma tutu sitaringotan. Raja nami, di naung manangkasi hamu di parsaulian dohot di panggabean parhorasan i. Parjolo marsomba ma hami maradophon hamu raja ni hulahula. Di ari-ari naung salpu dohot di taon naung salpu, tongtong do sai hirim roha nami laho mandapothon raja i. Alai ndang dapot dope tingkina raja nami di hatiha i. Adong hata ni na matua mandok, hatop adong niahanna, lambat adong pinaimana. Ia pinaima ma raja nami ari na uli ari na denggan mandapothon raja i. Jala dipasupasu Tuhan saluhutna marhite angka tangiangmu, nunga gabe hami angka pargellengonmuna. Marhite i ma raja nami, dipasupasu Tuhan do pardalanan nami na mandapothon raja i, manuhuk tu hamu ni jabu ni raja i. Disi ma hita raja nami mardos ni tahi jala mardos ni roha di na marsangkap hami laho pasahathon adat na gok marhite sulak-sulak pahompu. Jala di hatiha i marsipaolo-oloan do hita raja nami. Ia dapot ma tingkina, dapot arina, di ari na uli toho ma apala di hatiha on. Dison ma raja nami hami laho pasahathon adat na gok marhite sulak-sulak pahompu, laos dison ma hami manggohi na hurang gok. Songon i ma sangkap ma raja ni hulahula. Ah, mauliate ma amangboru. Pasahat adat na gok ma hape hamu tu hami sulak-sulak ni pahompu ate. Jadi mauliate ma. Pitu lili nami pe olo joge nami. Olo lili nami. Adong hamu tutu amangboru nami, pangalualuan ni boru nami. On pe amangboru, pasahat hamu ma pinggan sian i. Gabe jala horas. Laos songon on ma, pahompu i ma antong pasahathon da. Laos pahompu i dope. Pahompu i ma langsung pasahathon tu ompungna. Ia, sulang, goarna pe sulang-sulang pahompu. Disantabi ma jo ate. Gabe, gabe, gabe. Jadi do, di omak niba, saonari hujalo sinamot ni borunta i, manggohi na hurang gok i na mate. Jadi las ma roham, kesepakatanta on. Otik so sadia on, pangke ma on tu na denggan ate. Jadi jalo ma sinamot ni borunta on, mana manggohi na hurang gok i ate. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe tulang, gabe. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i. Saonari nga dipasahat hamu be tutu, i ma manggohi na hurang gok, sinamot ni boru nami. Hami pe dohonon nami ma, asa pinantikhon hujur ma tutu tu tapian. Tu dia raja ni amangboru nami mangalangka, tusi ma antong dapotan parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean Tigaras. Nunga dipasahat hamu tu hami, i ma manggohi sinamot ni boru nami. Sahat ma hita antong tu panggabean, jala sahat ma nang tu parhorasan. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do gabe, ala tongtong do tutu hita marsipaolooloan. Jadi on pe amangboru, tatorushon ma ale. Painte so patorus amangboru. Sahat ma hita tu siampang na ubat hita amangboru. Pasahat ma jo tu pamarai. Pamarai Ompu Grace. Adia Ompu Grace, Ompu Grace Simorangkir. Masa, pasahat hamu ma muse tu simolohon. Bapak Amsal Simorangkir. Simolohon. Pasahat ma jo muse tu tulang. Tulang nami Sitorus. Raja nami, on sian Sipinang na ubat i dope raja nami. Annon lehonon nami do tu hamuna di panggoraon sian raja ni amangboru nami. Pasahat hamu ma muse tu pariban. Pariban ni inanami, pariban ni parumaenmu, Bapak Abeng Tobing. Jadi nga biasa tabaen ate, gabe tamba sada nai tu parorot. Pasahat ma jo tu Bapak Ompu Asri Simanjuntak. Ompu Asri Simanjuntak. Ompu Adi do. Jadi songon i ma i, di hita na mardongan tubu. Molo suhu i ampang na ubat i, nga hupasahat be. Jadi na mangkatai hamu di huta nangkon tusi. On ma abang ma manorushon ate.